Wadidaw, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan. Widih, full color. Ada warna pink, hijau, kuning, orange, and biru teman-teman. Wah, ternyata terkena lumpur. Di sini kita ada keranjangnya. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini nanti kita bersihkan ya, supaya kita tahu mainan apa aja ini. Wah, beroda 2, beroda 8. Wah, keren-keren. Truk tambang sepertinya. Wih, mainan ular. Wadidaw, yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Widih, air bersih sudah kita temukan. Ayo kita bersihkan semua mainan ini teman-teman. Wah, kita kocok-kocok sampai bersih ya. Widih, sudah bersih. Ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Taruh sini. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini berantai. Wah, keluarlah ekskavator beko. Mobil konstruksi. Alat berat. Keren ya. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Widih, ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Gokil. Wah, berwarna pink teman-teman. Besar sekali nih. Wah, kira-kira mainan apa ya? Widih, ternyata tank baja. Mobil dalam peperangan. Kerennya. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Beroda 8. Wah. Widih, lihat teman-teman, ternyata truk pembawa rudal. Gokil ya. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini kereta api Thomas warna biru. Kerennya. Wow, mainannya banyak sekali teman-teman. Wah, mainan ular. Ular warna orange. Taruh sini. Wah, beroda 4. Truk tambang. Truk pengangkut batu bara. Gokilnya. Widih, warna biru teman-teman. Espresso Signora. Love of my life, Cappuccino. Soon you and I will be together. Huh? Let anything bad happen to you. Taruh sini. Wah, beroda 2. Kereta apa ini ya? Ternyata motor cross. I'm ready to race the 2020. Ini motor balap. Gokil. Widih, ada beralainya teman-teman. Wah, ternyata anomali liri-lila-rila. Taruh sini. Wow, kita lanjut lagi ya. Traktor.
Mobil pembajak sawah. Widih, sekarang kita ambil yang ini teman-teman. Ada bulat-bulatnya. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Sudah bersih. Ini truk molen. Truk pengaduk semen. Widih, ada baling-balingnya. Wah. Helikopter warna biru. Gokil ya. Wis. Beroda 4. Coba lihat teman-teman, ini mobil balap warna merah. Kerennya. Wih, ada lagi teman-teman. Tung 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 sahur. Sahur, tung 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 sahur. Tung tung sahur, tung tung tung. Taruh sini. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan teman-teman. Wah, sangat kotor berlumpur. Kira-kira senapan apa ini ya? Widih, sudah bersih. Ternyata UMP. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita pulang dulu ya. Let's go.